Narekko engka tau sogi mabbage sakka lokko tau kasiasie, siapa yang berterima kasih? Orang yang menerima atau orang yang mengeluarkan zakat? Yang menerima. Itu terbalik. Mestinna iya matterima kasih tau sogie. Lokko tau kasiasie. Tania tau kasiasie matterima sakka, matterima kasih. Orang yang miskin yang menerima zakat itu mendoakan orang kaya, dan orang kaya berterima kasih kepada orang miskin. Yo, ini tak balik. Tau kasiasie matterima kasih. Terima kasih banyak, Pak. Masya Allah. Dalam hakikat, narekko tau kasiasi de natarima sakka, de namadosa. Tapi narekko tau sogi de nassu sakkana, maka dia akan berdosa. Maka orang kaya berterima kasihlah kepada orang miskin karena gara-gara dia kau tidak masuk neraka. Makanya tau sogi aja tasombong. Iya, nia tu bantu. Makkedai rokko lino, matu ko somonri. Makkedai tau kasiasie, iya nia tu pai salama, ko nasaba engka ta. Coba. Tanya tu tau sogi, de to tu nawedding maborolang. Kemudian aga meta bakaka. Na de itu gawara perata. Puang Allah Ta'ala titip itu. Makkedai iya makkareso, jolo-jolo, na makkamui tau makkareso pada-pada itu ya asik gala, na makkareso na de to na sogi. Makanya Allah itu memberikan rezeki bukan kepada yang berdoa, bukan juga kepada yang sholat, bukan juga kepada yang pintar, bukan juga kepada yang berusaha, tapi Allah berikan rezeki kepada yang Dia kehendaki. Paham ya? Allah memberikan rezeki kepada yang Dia kehendaki, bukan kepada yang berdoa. Kene paddoangan nasogi te, de naga ustaz mamoto, maka pelatu maneng. Wah. Apa de gaga ustaz de napa paddoangan nasugireng, kita tak nyanyikan. Ya nang kamu ustaz, kadang aku dibaca-baca na si podale kita pang kenapa guru baca itu. Padahal ustaz si mamoto. Tau makkutana mamoto. Itu kan. Makanya rezeki bukan kepada siapa yang berdoa, kepada siapa yang pintar, kepada siapa yang kuat bekerja, bukan. Tapi kepada siapa yang Allah kehendaki. Iya, ku iya tu napake, tapi Pak, de namasussa Pak kalino. Maka namati tu mabbalu, Ustaz. Iya ro mabbaluke, appalangi sappa, kemudian yang kedua leter. Takkatenni kalimatku. Allah menetapkan rezeki sebelum engkau lahir. Ajal, jodoh, rezeki, dan nasib itu sudah ditentukan Allah sebelum kau lahir. Apa aga-aga muajjanjikan memang napa kau jadi. Yang kedua, engka malaikat bagi dan punya tugas. Naita bolamu, kapan diantarkan dia tak. Jadi namu monroki bolata matinro kato dalle. Apa engka malaikat isuro bagi. De na mungkin salah bagi. Di tim sukses ini aku menjadi salah bagi. Namanya saja tim sukses, de nengka dikala. Atau di sukses mata itu. Di pas tong ngaseng itu tim sukses, Pak ikalai punggawana tetap sukses. Ini. Makanya, sitongenna ko to melo mabbicara hakikat makkeda, iya tu dalle Puang Allah Ta'ala itu patentui. Tania kalau kama keris. Tania makkeda iya pai sogiano, Pak, jago memang tui maddeke, iya kene jagona te, akkalanna te, pikkiri'na te nasogi, de naga dalle nasapingi. Siba bembe. Pak, de gaga akkalanna itu. Kita bisa menyaksikan, Pak. Banyak saudara-saudara kita di Papua, di Kalimantan, di Riau, di mana, di seluruh Indonesia, bahkan di luar negeri, itu kaya tapi tidak tamat SD. Kelas 3 mi SD nalo sompa. Lettu ko somparanna madeceng. Mamiliar dina, bahkan sampai triliunan. Dikasih sekolah. Tapi iyaro napajjamae master ekonomi alumni Amerika. Ahli insinyur pole Jepang, padahal iyaro punnae warampara, de natemma SD. Aja takkada sama-sama pekerjaan, belum tentu kita sama nasib. Iyana tu ampai aja na to kacio-cio. Mabbalu apa kita, mabbalu apa maneng. Aja mo tersinggung ini Pak Bapak. Iya. Aja na. Ini pakkampung makko mana kita? Makko jalangkote. Mana Pak? Lepas jalangkote. Jalangkote mana? Tentang, tentang mana? Tidak baru. Tuli meloki saingi tauwe. Aku tanani, siaga tala pangalli. Nasang, udah di lolo masih juta sih, sesso. Juta kali 30. Wih, 30 juta, siuleng. Tappa makkua toni. De, iyaro leteanna dalle masing-masing engka natetapkan Puang Allah Ta'ala. De, aja to mabela, pajalai na to, palanra, pamengi, sigandeng lao mamme, siddi motoro na kedua. Pada-pada na tempo, ini yang to pakkinanre, na pakai siddi pala, siddi to isula ni. De, na pada. Begitu kehidupan, Pak. Tapi upasengngi, iya nengka jama-jamatta jama, natakko pole koro naubba dalletta madeceng-decengi, aja tatutu iya, iya lenna ro tatunjui. Nasaba okko itu lete dalletta natarongi Puang Allah Ta'ala. Aja to kita-kita. Mabbalu beppaki na to madeceng-decengi runtu ite mabbalu kia. Lai balu i beppai napa tolong malli kia, makkaro. Saba de nokkoro lete dalletta. Iya ko majjai pammulanna tamadeceng aja tatutu iyaro. Karena itu mata air rezekinya. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo, oh, mututu ilaleng dalle. Jadi setiap orang itu ditetapkan jalur rezeki. Engka tau mappulo-pulo pi naseng. 50 ulama. Jadi tidak, makanya kita harus renungkan. Mega tu makkoro, Pak. Awalnya majjai. Dari menjahit, dia dapat keuntungan, kemudian mabbalu oto. Natutup ni toko jahitanna. Oto mani nabalu. Satu. Oto mani nabalu. Macet matu itu. Nasaba pada ilona narekko engka sumur bor, lai kompa wae na menre okko bae, sisenna penno bae, natutu'i masina. Cappu isa'na bae matu, dena natuju ditampai, karena tertutup jalur mata airnya. Rezeki juga begitu. Masing-masing Allah tetapkan rezeki kepada dia kehendaki dengan jalan yang berbeda. Pakai, oh? Jadi aja tasimpuluang. Jadi, tapi apa nih? Kalau masalah rezeki, Pak Bu, saya wasiatkan. Makanya bukan kaya itu karena harta, tapi kaya itu karena perasaan. Mega tau, Pak, yang dirite mapeddi inna idi, tapi justru tu dimasanna pappenedding. Maka ega tau, Pak, mega warang-warang, tapi dia matanna pappenedding tu dikurang. Itu baik. Itu karena dia nak barak. Iya. Engka tau, Pak, lima oto tarik, dia memang tinro makan letu. Nappai pada SMS ni pole Telkomsel, tapi tak kita. Bisa tambah nyontek apa? Pada pole Telkomsel. Tapi pada gaga oto, nanti de gaga, boni ni tadi pun dah magarro mo, ini Bapak tinrona. Kadang tau sogi manre mani, dia nanti rasain. Orang miskin cuma makan sayur, tapi dia nikmati betul. Kadang-kadang kenikmatan itu dicabut. Jadi nikmat itu bukan ada pada harta. Karena harta itu adalah nikmat yang paling rendah. Sedangkan kesehatan adalah nikmat yang paling tinggi. Tapi pesan, jangan gadaikan kesehatanmu hanya karena rezeki. Itu penting. Maka ega tau gara-gara massappa dalle, dena jampangi kesehatan. Padahal kesehatan adalah nikmat yang paling tinggi, harta adalah nikmat yang paling rendah. Jadi nakorbankan nikmat paling besar hanya mencari nikmat yang paling rendah. Makanya ko to massappa dalle, assappaki aja talellu. Sisala itu palellu dalle sibawa passappa dalle. Iya ko palellu dalle, dena sempajang. Iya. Oh, isi lari-larinna. Patut makan, iya mapa, iya mapa, iya mapa. Iya nama tau yang nasi pasami dolo. Angkani terima pole masigi nasa dena mereka. Matu pi. Palellu dalle, tanya passappa dalle. Maka aga bedana, Ustaz? Okko banna manu, tala dasar. Palellu manu sibawa passappa manu, aga bedana? Iya ko passappa manu, makanja jokka, iya napuru lepang mappisang. Iya ko palellu manu, lari matteru. Namo sisala lari to. Sisala. Makanya aja talellu dalle, makkedai almarhum almaghfurlah, Anre Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Pede mulellung itu dalle, enak pede mabela. Itu dalle ipancing. Bisa-bisa pancingan. Mamme, tamengi ko dalle. Biasa ki mamme ga? Hah? Engka ga pammeng okko? Maega. Iyaro ko mammeng tena tari alati menna iyaro alati untuk balewe atau untuk pammeng? Hah? Untuk balewe. Hah? Iya ko untuk balewe aja tatarimeng alati na patappeang. Nau-nau cari. Jadi iyaro alati, Pak, tania untuk balewe, untuk idi. Makanya makkedaki mamancing. Ipancing ni pake alati, nappa wedding diala. Itania untuk balewe, untuk idi, Pak, untuk balewe. Aja tatarimeng, alati pada tapi kami mapan made. Iya. Makanya engka pa aga-aga ikorbankan, nappa pole dalle. Iyana riaseng mamancing ressi, iyana tu nayaseng passidekka. Jadi itu passidekka itu pertama ko masigi, tanya untuk masigi. Cuma lahiriahnya di masjid, tapi hakikatnya untuk kita. Paham? Moga apa tiga to naseng nyameng penyawana ya, iya makare senapa di namanya menyembang, tidak. Oh, hukum tapi apa dia mau aku matu Puang Allah Ta'ala dengan jalur lain. Ena to sidakkaki, naitolak bala, magi nasileppo tota. Dalli bengkele e melo na. Iya. Apa makaleleng itu tu, Pak? Dottoro e sappa tau malasa. Bengkele e tappa oto solang. Iya. Makanya pasang, maka nakenna ki musibah itu nakan as-sadaqatu tadfa'ul bala, yaitu passidakka natolak abala. Aja na masuk, istilahnya berhak. Kan engka tawana tu, engka tawana tau kasese tu. Engka hakna tau kasese. Ya ko de tapassui, mesti nakenna ki musibah. Iyo, ko tapassu memang, de nakenna musibah, apa pura takut de. Engka tau pallasa, malolisi rumah sakit, paressai kolesterol na makanja, tapi de matinro matana, lasa sakit, ya tu. De to gaga koe. Pasti de kaki. De nangka, iya ko pilih, tata rewa. Maka Nabi tidak ada orang yang bersedekah miskin. De nangka nak beli Nabi. Degaga tau, Pak, malabo. De nengka nalebbi, Pak, bere makkeda lebbi, de nalebbi. Tette tuli maega pi naparewakeng. Tayakini. Iya ko de tu tarima, tasappa negara ko kampong tapangkap. Tasappa i tau mabessa, engka kasiasi. Dega. Iya mo tu tau maderri masessa iya tu kiki gala temo rakka kalau kocak. Pak, kan itu tau mapau tu botolo i galecce. Iya, tapi de to gaga ko de gaga. Jadi, tama sekke gua, bersedia, mannasu baleki, tabawangi bali bola. Malunra tu mabbarakka. Makanya tu kong kagaga nabawangi te, atau dimakanya dianre. Apa kan? Terus iya bawang nasu balik mabolo ko je dulu, nanti ko lunra apa kan? Ini mannasu balik, maka balik lumpu de, mapa ini je. Iya, Pak, masih ko. Apa iya ko ibawani agaga itu nillau doanganni malaika, iyanatu namalunra, alunrakenna natiasa barakka. Iya ko nanre iya tu te mancaji pabbura. Makanya ko engka tau magala silele makanan, mabela tu lasekko tu kampong. Itu namanya kebalasan. Tuh. Ya, alhamdulillah. Kemudian, kita masuk. Kenapa dalam sholat ini, tamannya proses baca. Ke sana dulu. Nabi Adam. Nabi, langit kedua siapa? Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Apa makaleleang? Tau makaleleang? Oh, tau makaleleang. Nabi Isa jadi de gaga ambo. Nabi Yahya jadi dari wanita yang menopause. Aja di macarepa na mana? Aga maknana? Iya tapasang. Aga maknana? Namo manusia makkeda mustahil, tapi iya ko sempajang tapake itu tidak mustahil. Makanya ko engka masalah angkat mana, angkat tangan mana, nggak tahu de gaga dokter mulle burai di sempajang tapake. Tapi aja ni saliwenna tonroi millau doang, ilalenna. Assempajang sunnah hajjaki, okko ilalenna sempajangnge millau doang. Aja ni saliwenna. Apa iya ko saliwenna, laba i wettue. Iya ko ilalenna, langsung sipabbicara sibawa Puang Allah. Paham? Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Pura pi mabbere selleng nakko millau doang. Oh, terlambat ki, Bos. Terlambat ki. Apa iyaro sempajangnge doang alat komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Makanya buka dengan tatabbere, ditutup dengan bere selleng. Sebelum mututu, illau doang. Makkeda mapi na mega tau millau doang saliwenna sempajang, itu doa umum. Yang di dalam sholat itu doa khusus. Doa umumnya sempajang ada? Ada. Kega? Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Illau doang maneng tu atanna Puang Allah Ta'ala yang soleh. Siaga atanna Puang Allah Ta'ala soleh di dalam lino, itu didoakan semua. Makanya dalam sholat itu ada doa khusus, ada doa umum. Tapi mega tau, Pak, millau doang, pura, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Apa millau doang? Oh, terlambat ki. Apa iya ko isaliwenna sempajangnge tonroi millau doang, malaikat yang catat. Tadi si pinalapor. Makanya Nabi kita puasa 2 hari. Puasa Senin dan puasa Kamis. Hari Senin karena dia lahir, hari Kamis karena ibadah disetor. Jadi, ko maccanringi lakkai tabu essoha, illau doang, nappa dicatat. Esso Senin, nacatat si. Salasa millau doang, ya Allah, nacatat si malaikat. Araba, nacatat. Mesa botting lakkaitta, depa dilapor. Apa terlambat ki? Apa laporanna pa malaikat kita tajeng. Makanya sholat komunikasi langsung, de napake perantara malaikat. Makanya itu malaikat, masih sekali itu ukuran ini masa payah apa dulu? Maka terlambat. Oh, corona ini lagi itu siolo. De na langsung. De na di luar kemampuan saya. Makanya itu apa yang kita waktu nanti kuala istawa, de na nanti malaikat. Karena di situ isyarat, makkeda iya tu sempajangnge alat sipabbicara langsung ataina Puang. Iyana tu nakkeda tu panrita, iya ko melo mangkalinga bicaranna Puang Allah Ta'ala, ngaji ko. Iya ko melo ko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajang. Iya ko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tafakkoro. Tapahang? Iya ko de mopa makuntu tongeng. Iya tu ampai semua lini kehidupan dan masalah pasti engka sempajang. Engka masalahta, na de nulle sappa solusinna, kita lakukan sholat sunat istikharah. Bimbang, istikharah. Engka gaga melo yoloi na de nirissa, istikharah. Melo ki jokka, musafir. Sholat sunat musafir. Nah, kan ada doa musafir. Bismillah, tawakkaltu ala Allah. Kan ada doanya. Tapi paling kita massempajang. Iya ko paddoa, ha? Kamisi pi nilaporo. Iya ko soha tajokka tarewa Salasa, de matu nilaporo kan tarewa. Makanya disuruh sholat. Maka ni mangillau ko sempajang, wih, nama apa tonton? Iya tu Fatihah, dialog, dialog nasib Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Sininna pappoji ko engka maneng mupangolo lokki idi ponna mappunnangi sininna alam. Arrahmanir Rahim, idi pong maraja pakkamase nania maraja paccalin. Maliki yaumiddin, idi mi pong itu. Maliki yaumiddin, idi pong punna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi pong sompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi pong wonroi millau tulung. Maka de Puang Allah Ta'ala angillauno. Yo, idi matterroki. Tegere, leppangi, okkoro. Iyyaka na'budu, tapangoloi aleta, iyyaka na'budu, idi mi pong sompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi pong wonroi millau tulung. Angillauni, namakkeda Puang Allah Ta'ala, he anakku, angillauno aga masalah. Illauni. Atau ati tapake, kejero lantai kutu, de na melo monro bola itu. Toli jokka. Tapi tapakanja titi bateta millau do. Aja takkeda, "Eh, Puang, tataroi lakkai kutu bola aja nakajokka-jokka." Nakenna saro. Itu nana jokka. Salah pak dong kan? Sebagai Pak Ustaz. Ayo, kasi lakkai kuna malas. Monro de kasi de kena saro. Alena to millau doang. Makkeda iko ro lakkai ku pajokka tataro, maka si monroi bola aja kajokka-jokka, de to kan jokka. Itarimai doanna, pada itu makkeda, "Eh, Puang, aja kasi tali taro-tarota ko jauh pole sapu Baitullah, sisanna pole umrah," makkeda mereka enak kan. Mena makkoro. Aja tali taro-tarota, Puang. Ada kesempatan ada pada pole sapu Baitullah, sisanna pole umrah, maka di malaikat ya, tajam, cari pintu, tak boleh dong. Anjaki mesti tapi lo, tadi ko talenga dalle, lo siarai Masjidil Haram siba Masjid Nabawi. Iya. Makanya salah kali apa mega tu, kali apa dong kan? Tapi mega tu dia tu nasi anu mau kasih saya, mau kasih saya deh. Makanya tu mau kalau apa? Tunru dong. Jadi tidak betul. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, dua motu wettu he. Kemudian waladdallin. Magi na kebacaan ya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi Puang sompe itu meloto. Ihdinas siratal mustaqim. Tajellokang pola malam. Iya ko sussa, oke kilo. Ko pura ihdinas siratal mustaqim. Iya ko sussa, iya ko engka aga kata cinna, iya ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Oke kilo. Iya ko masalah to, itu lebih pabunganna, oke ihdinas siratal mustaqim. Apa kilo? Iya ko jalur, anakta melo ko madeceng, engka tau madeceng melo kaccoi. Kenri lau, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Kattokan niati macinna ka ko wijakku ko iya naccoi. Lalenna to mualini pappedang niga? Ilo. Na dialog, iya to babu. Yo, ini baca banten. Pakai malaikat, mesen. Gitu ya. Makanya sholat itu dialog. Ini kalau sifat bicara si Bapak Bupati nang kayak jelas, "Assalamualaikum, Pak." "Assalamualaikum, Pak." Doa iftitah itu salam. Takbiratul ihram itu salam, bukan doa iftitah. Takbiratul ihram itu salam. Makanya, Allahu Akbar. Ya, pertama beres salam, hormat. Makanya takbir itu pakai dua tangan. Yang maha, yonroi. Kemudian ini Allah Akbar. Itu tunggu. Kenapa ada doa iftitah, Pak? Siaga doa iftitah? 14. Siaga dapat? Sidi Muhammad. Sidi lah, mana? 14 doa iftitah, bisa meseng iftitah to? Pabbuka. Iya ko mattaksiai tauwe, aga iya pabbuka, Ustaz? Iya ko mattaksiai te tabaraka. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi asa mukaddimah. Ya ko baca mabotting, Ustaz, saya kena baca. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Ya royana. Ya ko syukuran itu ya kena baca. La in syakartum la azidannakum. Jadi asa mukaddimah. Ya ko sempajang toba tapake, massempajang toba ki. Aga mukaddimah, doa iftitahna. Ismul A'zam. Iya ko sempajang parellu aga doa iftitahna. Iya ko sempajang tahajud aga doa iftitahnya. Makanya ada 14 doa iftitah karena masing-masing sholat itu ada pasangannya. Tuh, ini kapan cik ini? Allahu Akbar kabira man. Dia nama nikah, yang penting kata apa? Engka lalo dia tadi doa iftitah. Rabbi Allahu Akbar. Alhamdulillah. Awe, makan kunru. Kasih pengantar. Namo surah yang dibuat salam dan salawat semoga tercurah kepada di pagi yang cerah. Padahal kena berminat sebuah ini. Itu. Makanya penting ini, Pak. Makanya setiap sholat itu ada pasangannya. Namo tu kepada tanya syariat, tanya itu bicara, ini hikmah. Namo tu sempajang sunnah e panguppuna, de to sembarang. Ya ko sempajang sunnah musafir, ayat kursi, sibawa qul ya ayyuhal kafirun. Supaya de tapere murewa lao ri kampung. Beda. Ada lawanna, ada pasanganna. Tapahang? Pada minggu tu menre bulue. Aja na magondolo tabawa. Mau toki. Menre, pake Pajero Sport. Mapak medani. Makko mati tu sitongenna sempajangnge. Pak melo tu lokoro pake salamatan. Aga baca ayat kursi. Makanya ada pasangan-pasangan itu. Sempajang sunat duha, ada pun makanya. Alam Nasrah, sibawa duha. Ada yang makanya selain itu. Iza waqa'atil waqi'ah. Tabaca suratul Waqi'ah, okki lalenna sempajang sunat duha. Arua rakanna tapalettu ciceng iya. Nasaba surahnya berkaitan rezeki, juga sholatnya berkaitan rezeki. Wih, lampe betul, Ustaz. Tena mari. Iya ko de tulle sipolo na. Iya ko de tulle makkeda malah bila ada ku Ustaz, engka inna a'taina. Tapalami inna a'taina tu? Hah? Alhamdulillah. Sedih apa mati bawang. Iya. Aga de na balung. Iya. Makanya saya wasiatkan. Kemudian ada terima itu. Sholat sebagai kebutuhan. Iya naro nak was. Jadi aja tassempajang nasaba parentana, tapi assempajang nasaba ibutuhkan. Toh, magi nakkeda ibutuhkan, nasaba idi punna masalah, engka hajjatta, tattong sempajang. Jadi, iya ko okkui sempajang, tajama, natillau ko olona Puang Allah Ta'ala, itu sudah kebutuhan. Jadi, de itu namarejjing, apa idi memang to butuh. Nah, iyanaro hakikat. Apa iya ko makkedai, nasaba nasuro Puang Allah Ta'ala, iya marejjing. Maderri tu lima tana, maderri tu billa'ni. Makkeda yang penting selesai. Tappala dipakantoro, yang penting pura macceklo. Sesa itu aku mati. Maka elo, de panadio, nalo kantor, macceklo, napa rewa, di pura matin. De tu gaga to. Makanya upasangi, jadikan sholat ini sebagai kebutuhan. Nasaba iya ko engka masalah, itu dari. Engka tau lettu ke anakta. Niki missengi makkeda tau kanja, aja tatani tau lettu, pasti makkeda makanja. Atau makkeda majana aku deh, makkeda makanja. Isu masigi pada ada anak kena tau masigi. Iya, aga pale ipigau? Apa yang dibikin? Pakai masigi. Apa yang dibikin? Assempajang sunnah hajat, kidon datang. Nappa okko sujud paccappureng, ini tillau. Pasti engka kecenderungan. Makkeda wae, marejjing apa, sempajang setengah ada petunjukna. Ya, ko de tapake istikharah di sholat, pakai istikharah di Quran. Ajenneki, napaki mala Quran. Laksanakan sholat sunat dua rakaat. Nappa tabuka Quran ini bagian tengah-tengah aja nih, bagian tengah-tengah secara acak saja. Nappa tasappa huruf sin dengan huruf ha. Sin dengan ha. Tasappa. Iya ko megai huruf sin, aja apa tahu. Tapi kalau huruf ha yang banyak, teruskan. Sin itu dari kata syar, sedangkan ha dari kata khair. Nah, itu istikharah bil Quran. Langsung itu. Langsung itu, langsung satu. Majaki ka onna. Satu, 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 satu. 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 Makkeda ka onna, iyana iya mati pajatona, ayat terakhir. Iya ko kan dibuka Quran secara acak. Dibuka saja, di lembaran itu dihitung. Cari huruf shin dengan huruf kha. Kalau shin yang banyak, itu syar, itu tanda tidak baik. Tapi kalau kha-nya yang banyak, itu khair. Jadi sampai huruf itu yang satu halaman itu. Nah, ya ko aserai kha-nya, kemudian tiga huruf shinnya, dapat terus. Itu isyarat langsung melalui istikharah bil Quran. Ya, pada mi ko engka anak tamiki maling yaseng, tellu aseng tapassadiangengi, kemudian istikharahkan satu-satu. Aga hajat, ko meki ko mancaji pakkapala Quran, hajatkan, kemudian periksa. Istikharahkan satu-satu. Kega asenna sicocok, iyanaro tapake. Deni ya, bangasa tu nana. Iyanatu namega nana biasa balasan. Karena nama itu mempengaruhi. Makanya Guru Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu ada beberapa orang yang dia ganti namanya. Termasuk ke kulit Pendra Matre, iya tu, iya tu asemuna. Dia mulai makkembang. Nah, sawaya ketellu tongan nak mendaftar, dia kau jadi jokka. Maka dia guru tatolai. Jadi dia ganti namanya itu. Dari delapan Nawawi itu dia ganti. Iya matoro tau menre Mekah. Padahal makkeda tattutu di pendaftaran, makkeda guru tadi, insya Allah. Ternyata engka tau mate, iyanaro nasi. Itu urutan. Kenapa? Karena nama itu memang ada roh. Dan makanya jangan sembarang, Pak. Aja sembarang tadi ngaseng, nah, tayo dia sembarang, biasa maballu yang kali, tapi Michael, ya, itu Michael. Iya. Aja sembarang. Ada nama itu, Pak, memang itu membawa ke watak juga. Seperti Anto, ya, maksudku itu ya. Itu kagak, Pak. Ya, nang kanto, pakai sirapi noto. Hidayatullah, rahmatullah itu keras, Pak. Agak keras. Ko makkunrai wati. Sukmawati, Fatmawati, Rahmawati. Kacecereng itu. Kenapa makkunrai nangka wati asenna lakka, asenna la cappa'na. Sabara di lakkainna nennaki gangka mati. Nggak bisa itu, karena wanita yang ada wati itu wataknya memang keras. Tapi itu kelebihan, aku mancaji pemimpin pasti hebat. Jangan kawati ale ketua majelis taklim, naboro ada na perintah tuh. Itu kelebihannya. Memang ada beberapa nama, kayak Amera itu gurutta melarang. Biasa banyak kan anak-anak pakai itu Amera. Itu hati-hati. Karena itu salah satu nama jin. Padahal biasa orang suka artinya, dia lihat saja artinya. Termasuk Dasin, Dasima, Ummi Sibian itu ndak boleh. Itu nama jin semua itu. Azazil itu kan nama jin. Makanya ada kan penjual roti kemarin yang di Maros itu. Awalnya kan Azazil. Dia ganti menjadi Zazil, toh. Itu Azazil kan namanya iblis. Ya, orang nggak tahu. Jadi jangan sembarang mengambil nama. Makanya anak itu harus diistiharakan namanya. Saya kira iya no pamula. Tapi ko degaga tulle mala cara matu mappamula, pamula lettu cappana. Iya na. Aja tapappettui sempajang. Carana, iya ko sujud paccappurengngi okko sempajang parellue, tillauwi satu. Tillauwi niateng memangngi untuk sholat pada sholat berikutnya. Tapasisumpungi mata. Iyana riaseng sempajang parellu. Makanya Nabi mengatakan umat itu adalah umat yang terbaik karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Makanya niat itu penting. Terlebih niat mappasisumpu. Makanya niat massempajang sibawa niat melo massempajang itu beda. Niat mau sholat itu ada di sujud terakhir. Niat sholat itu ada di takbir. Makanya iya ko ta massempajang subuh ki matu sujud paccappureng taniateng memang untuk massempajang lohoro. Tapasisumpu memang. Di kenro-kenro ki lo tetap menuju ke sholat. Namun lo ki pasai berarti kita sudah berjalan menuju ke sholat. Iyana tu nakkeda to panrita, namu ko jama-jamammu mate, namate ko sempajang. Karena perjalananmu menuju ke sholat. Nah, iyana riaseng sempajang teppettu. Mega apa tau salah paham. Naseng sempajang teppettu, de nasempajang. Sempajang mappettu sana itu.